lato, a czym my somy? No toż mamy, będziemy mieli ten tydzień, pierwszy dzień lata. I Zarodzki wspomniał się pieronem staropowiarka. Kiej święty Jon łąka kosi, bele baba deszcz uprosi. No i można to i prawda, ale muszę sam Zarodzki powiedzieć, że wełońskie lata, kole świętego Jona berą jak sam o tych wszystkich zwykach skuplowanych ze ostatkiem wiesnym na pocznięciem lata. Bez to dzisiaj nie wyda zatelał o tym wszystkim odprawił, bo jeszcze w to sich będzie mi przeciepował, co ino sztyc ta samo lajera fordino o jednym i tym samym godu. Styknie co żyknaj, że lato już od soboty będziemy mieli lato. Jakie one będzie? Nie idzie teraz powiedzieć. Będzie ta sobota najróższym dnioszkiem latoś, a nocka ze soboty na niedziela będzie najkrótszo, no jakich powiedział, napocznie się lato i szluz. A mnie się ino deczko tkni do tych wszystkich szykownistych, świętojuńskich zwyków, które już corazki myni się sam u nas fliguje. Żal mi tego, że przepomino się o stormajtych czarach, czarownicach, heksach, chociaż nie tak do ostatka, bo już się pokazali belekaj roztomajte znachory guślorze, do których przylazują i zdałoby się bildowane, wysztudirowane ludzie, jak te, co to zagłodzili na śmierć półroczno dziążka. Zdawałoby się, że nie ma już na to placu, jak ci to od zawdy było, i że wszystko, co człowiek nie poradził spokopić, co nie poradził się genau wytuplikować. Choróbska, umieranie, gradobicie, ulichy, lebo ogień od pierona, który poradził i całko dziedzina zgodać, ściepował to na roztomajte czary, czarownice i heksy. No ale tyż te czary mieli człowieka hilchować ode złego, od wszystkiego, co nieszczysne, a heksy nie heksy. Tyż już od dowien dawna furgali we lubcie na mietłach, na hercowach, na nickach, na wszystkie góry, które byli glacate, znaczy się łyse. I czy to będzie Monte Calvo, Chełmont, Kallenberg, albo nasza Łysogóra, wszędy tam te heksy wyrobiali do kupy z dziobłami breweryje i ludziskom na paskuda, na ostuda i hilfowali się słoweckami. Płot nie płot, wieś nie wieś, ty no z dioszku nieś. To był mądro, opaterny, to słuchał tego Morcina z Urzędowa, który na sam ostatek XVI wieku rządził, co habiny, asty ze sztachloku, do kupy ze liścioma powtykane belekaj we oknach, we drzwiżach, czary i jakieś insze gusła odegnają. Nie, kiedy tak kuknie naokoło, to my się fez jeszcze dzierżymy tych średniowiecznych przywyków. Ale to już jest Blankin Szobojtka i nie będę więcej o tym mówił. No ale sami się Dorocki wspomniało, że kiedyś medykowo ślęczą nad tym, czym my tak teraźne ludzie są. Pewnikiem nie będzie to za tela wicne, nie będzie we tym wiela szpasu, ale posłuchajcie, bo tuplowanie tego nie będzie eklerował. Wiecie, my, ludzie, deptamy po tym świecie dnioszek po dnioszku i we każdym łokamżyku są my utropione dosłownie wszystkim. Zastarane my są luftem, wodą i ziemią, stropione tymi szczotkami owadobójczymi, roztomajtymi pestycydami, emulgatorami we jodle, czy jakimi tam inkszymi substancjami, jak to mądroki godają, rakotwórczymi. Ku temu jeszcze festelnie utropione my są tym promieniowaniem radioaktywnym i można ci jeszcze azbesty. Tropić nos też są my tak po prawdzie we sztichu skuli ochrony wszystkich zagrożonych gatunków gadziny. Żegna sami nos o tych zagrożonych gatunkach. Wiecie, ta całko festelnie wywołano. Krzyżono u nas wszędzie naokoło ochronia zagrożonych gatunków. To też jest jedna frechowno i przemierzło próba człowieka, co by rugować, badać sołko natura. Bez 90%, most by 90% wszystkich gatunków, w których choć kiedy na tej naszej biednej ziemi żyli, już przeca dawno nie egzystuje. Blanci się już kajsich we czasie i przestrzeni wytracili. My, ludzie, ich naisto nie zaczaśli wszystkich. U nich ganz einfach dziadzi wzięli, bo takie jest, jak to kiedyś pisał jeden mądrok, Michał Marszał, na którym się w tym kąsku opierą, prawo natury.
Każdy dzień, czy to chcemy, albo i nie, traci się 25 gatunków. A to blank niemożebnie od tego, co sam na tej ziemi my robimy, te ci 25 sortów, które istnieją dzisiaj, jutro się stracą. Już ich jutro na zichor nie będzie. Tak też ludzie, ostawmy ta natura we pokoju. Jeśli my natomiast już nie napochali, nie nagonili, a że zatela, są my zapatrzone wesia i blank ci ku temu zaślepione. Każdy z nas chce coś igretować. Już tu i tukej, że symy, ochrojmy stromy, pisoły, wieloryby, ślimoki. Co? I najsrokszy egzemplarz zadufanego wesia buca Sowiek, kiedy wszyscy retujmy ziemią. Jeśli te wszystkie ipty we telewizji, we tajcungach i kaj tam jeszcze się symie na fest użynają, jeśli mają ciemię na flaszkach knut, retujmy ziemią. Przeca tak po prawdzie, to my bali ani łosia nie poradzimy stoć, nie naumieliśmy się też jeszcze pomagać i innym ludziom, a chcemy na gwałt retnąć całko planeta. Jeo jest już naisto usiotany tymi całkimi dniami ziemi, tymi łoszkliwymi, ale radymi zesia ekologami, białymi, zielonymi, liberalnymi burżujoma, którzy medykują, co jedyne złe na tej ziemi, to za knap chodniczków dla tych, którzy mają radzi pendalować na kołach. I sturbowany, że chci jest tą całką teorią ocieplenia klimy, która stała się już teroską taką moderną religią. Religią. A człowieka stawia się na sztelungu szkłodnika i pasożyta, takiego ci z gola atakującego i haratającego ta zielono mamulka Gaja, ta naszą ziemią. To jest ten cufal, w którym fanatyki religijne wypłużają polityka. Te wszystkie ochętole chcą mi do bezpiecznej przestrzeni do swoich Volvo, Mercedesów, większych BMW-ców. Przeca oni mają we życie ta nasza planeta, bo ich ino obłazi snożny, wygłoskany plac do życia, jej wośne szczodowisko. Tropią się, że pewnego dniożka doświadczą niewygody. Tak po prawdzie, że tą naszą planetą nie dzieje się przeca nic złego, bo kuchnicie ino. Od poru 10 lat mamy wszędzie plastikowe epy, które już naszym handlerom nie nastykło do mniejszych tytek i papiuru. I bez ostatnie lata było ganz einfach. Człowiek wlazowo do składu, lasnął się byle co u jakichś handlery masaża, piekorza i wszystkie one szykownie pakowali, co się w to zawinszował do epu. Ale to nie stykło. Znocie jakiś łoszkliwy gist, który wypochopił blankci nowiuczkę epy, dejcie pozór, biooksyddegradowalne. Ludzie, chciałem się w tej firmie wymiarkować, co to tak naisto jest ta całko epa biooksyddegradowalno. Poradzili mi no tela wyerklerować, co te dawniejsze epy, bez 200 jakichś lat musieli się w naturze łoskłodać. A te, do dioska, biooksyddegradowalne, to po ino 10 latach są już rozprysknięte na maluśkie kląpki i kłopcie. Nie są to całkie płachty plastiku, ani stoży blank do gruntu się złożą ino bez jakichś 190 lat. I za te pierwsze Kontman znaczy się ty, wy, my nie musieliśmy kiedyś bulić, ale za te drugie już ja. I tu ci, jak to Niemcy go dają, ist der Hund begraben. Styknie no wleźć do poru sklepu w Samumie we Chorzowie na Krojce. We każdym bez gotki zapakują ci towar do normalnej folii, do nylonbojtla albo do epy. Ale we dwóch, trzech, niby na godojaki, co reklamy im nie robić, pakują też bez gotki do tych biooksyddegradowalnych nylonbojtli i małych epum i korzą budzić ceski albo łozim 10 grosicków. I co by było jeszcze wicniłego piekorza, są blank einfachowe epy, ale 7 grosików też trzeba zabulić, bo to tako teroski mołda. Ziemia jest do porządku, to ludziska na ni są pofyrtane i majtnione. Ziemia ku ludziom ma się blank, ale to dok na dobrze. Była sam tukaj już 4,5 miliarda lat temu nazad.
Myśleliście kiedyś o arytmetyce? Planeta Ziemia, jak powiedział, była sam 4,5 miliarda lat temu. A dopiero wiele my mamy sam na tej ziemi, wiele my sam są. 100 tysięcy lat, 200 tysięcy, w tej ciężkiej industrii uwiązgli my ledwa 20 lat temu, 200 lat temu nazad. Puśćcie się to wszystko na sztich, porównajcie się do 4,5 miliarda. To jest 0,005 tysięcznych czasu istnienia naszej planety. I my mamy łopowoga myśleć, co są my jakimś zagrożeniem do tego gryfnistego, modro-zielonego kuglika krajzującego na rąd słońca tej naszej gorkiej klary. Co do ludzi to idzie powiedzieć tak, człowiek naisto nie pomoże zdziadować życia na ziemi. Choby i zamaracił skalu i też zagryził wszystko naokoło. A na ostatek pokropił jeszcze to atombombą. No ale takie zagryzienia i katastrofy zno historię naszej planety. Ta nasza Ziemia obstawała już bez gorszejsze problemy niż te, które stanowią do niej człowiek. Przeżywała trzęsienia ziemi, erupcje wulkanów, roztomajte ci takie ruchy tektoniczne, kontynentalne dryfy, i słoneczne blice, fleki na słońcu, sumeryje magnetyczne, zwekslowane się biegunów magnetyczki, setka tysięcy lat bombardowania kometoma, asteroidoma, potopy, tsunami, srogie ognie, erozje, to ci promieniowane kosmiczne, kolejne epoki lodowcowe. A nam się zdo, i że nylon, bojtle i aluminianne biksy zadadzą ci i srogi szlak, festelno fanga. Ta nasza planeta nikaj się nie wybiera. A chociaż my się same sobie zabójcze szkody nie zrobimy, bo albo nie będziemy w stanie, albo keino możliwości będą większe, nie dozwoli na to ta nasza instynktowna mądrość. Ludzie same, albo ino roztomajte Anglii Bery stawiają nos we pozycji szkódnika i szmaro cyża atakującego i haratającego taci gryfnie zielono mamulka gaja. Zmywamy się, pakujemy ląty, wychodzimy się sam stąd. Nie ostawimy posiabali i śladu. No można zdziebko sztyropianu, albo azbestu, można. I to inodeczko. A Ziemia fur będzie tukej, kiedy my się blank stracimy. Ganz einfach kolejno sknucono mutacją, ślepochuliczka we rozwoju świata, biologiczne szajsnięcie. Planeta szczęśnie no sobie błecha, choby jako mynda, nikie powierzchniowo łoskliwość i nieprzyjemność. Chcecie naisto wiedzieć, jak to się robi, a dyć spytajcie tych wszystkich sowieckich kamratów ze antycznych Pompejów i Herkulanów, których przysuł wulkaniczny miał i ształb i zahaltował ich we roztomajtych, dziwokich szczelongach. Jak ci się mota nasza planeta? Spytajcie się tych ze Michoacan i Mexico City, ze Armenii, ze Kobe we Japonii, ze Sichuanu i Tangshan we Chinach, albo tych ze Agadiru we Maroku, których ci przysuli tysiące ton ruinów. No, opytajcie ich, jeśli oni w tym tydniu czują się jakimś zagrożeniem dla naszej ziemi. Albo można tych ze Kilauea na Hawajach, co się stawiali swoje chałupy w sąsiedztwie wulkanu i roz czasu medykowali, po jakiemu czemu mają lawa we zalonie na Zofie. Ta nasza planeta będzie sam tukaj jeszcze długo po noc i uliczy się, retnie się blank sama. Moci ona przeca taki zizdym, samonaprawiający się, jak to go dają mądroki. I luft, i ta woda osnożą się, a ziemia, ta urodno gleba, będzie juzać jak nowo. Jeśli to naisto prawda, co plastik i nylon się nie degraduje, ziemia skopluje ten plastik ze swoją naturą i będzie ci ziemią ze plastikiem. Też mi mecyje. A mnie się zdo, co ziemia pewnikiem nie medykuje jak my. Nie podzielą naszych uprzedzeń ku plastikowi, nylonowi. Przeca plastik stworzyliśmy i ugruntowaliśmy
zmontowali ze jej materii, ze jej sztofu. Pewnikiem miarkuje, i że plastik to ci jest jedne ze jej dziecek. Można dała nam zwola, co by my się rozmnożyli, bo pragła, co by dla niej stworzyć ten plastik. Nie miarkowała, jak to zbajslować, i bez toż tyż potrzai było nos. To też mogę być odpowiedź na te odwieczne pytanie. Po jakiemu my tu sam są? Ano, bez ten plastik bez kurcyjo. No toż plastik już na tej mamulce ziemi jest. Nasza robota szafnięto. Możemy ostać wychuśtane. Myślę, co ten proces się już napocznuł. Nie miarkujecie też tego? Jeśli mam być szczery, to coś mi się zdo i że ta planeta mono za takie letkie zagrożenie. Coś takiego, ze czym się róz dwa letko wydoli. I jeżech pewny, co poradzi ci się z tym, jak jeden, jedyny, srogi organizm. Pewnikiem coś ich tam wypokopi. A co by byście zrobili, kiedybyście mieli obronić od mrowio do skwiernych stworzeni? Można wirusy. Wirusy naisto mogą być przydajne. Ludzie zdawają się być uległe ku wirusom. One zawsze się odmieniają, mutują, jakby to powiedział mądro, kiedyś 4 roki wynalezł medykament, szczepionka na jeden śnik. Najlepszejszy byłby taki, kiedy był osłabił ten nasz całki układ odpornościowy i zrobił go nieodpornym, nieszczymałym na insze chorobska, niemoce i infekcje. A już najlepszy by było, kiedy się rozprzestrzeniał drogą pciową, tak, co by ludzie byli bardziej wstrzemięźliwe przy pochaniu dziecek. No ale mamy przeca srogie osiągnięcia cywilizacyjne, a już zaś te wszystkie nawiedzone, potwierdzone od ocieplenia naszej planety, które rajcowali kiedyś tam u nas we Poznaniu, tak po prawdzie antragują powrót do epoki kamienia upanego. Po dobrej woli, co finalnie się we rozwoju, nie ma ci myśli, a krom tego wątpia, czy kiedykolwiek taki ci zwolenni powrotu do natury, co młodsza chciałby odrzeknąć się tych wszystkich szykownych osiągnięć cywilizacji, ze których na bez tydzień korzysta. I wiecie, tak się medykuje, co chwalnym obowiązkiem jest i ma być ciągiem ulepszanie, sztajfowanie cywilizacji, ale ringowanie się z nią jest naisto blank bez cweku. I prawie miał ci naisto kiedyś prezydent Czechów Wacław Klaus, który tu pligował, co we tym wszystkim rozłazi się o werbung i kabacynie i można wykorzystanie ekonomicznie słabszych z kuli filernej hipotezy. A ta cołko ONZ naciepuje konkretno polityka najczęściej biednym krajom, takim jak Polska albo Kenia. Telaj, no co tak ci we ostateczności idzie niektóre twierdzenia miłośników w ociepleniu uważować. Kiedyby byli one dane do naukowego wymiarkowano, musieliby one doczkać tak samo długo, jak ta wywołano teoria względności Alberta Einsteina. Przeca jak do teroska nie ma ci ta teoria prawym, nikie prawo powszechnego ciążenia Isaaca Newtona. Oj, więc pnioku.